tinini ge miya bai tinini khoboi total bosok phaikha angabono sasina 14,02,612 টাকা total তিনি sek jora tabuk sek jora তিনি 16 তারিখ তেসে খানা দিয়ে 14,02,612 টাকা जों কালেকশন মানখাতা চিনি পাবলিক সভা মানে এই tabuk je sonjonante mano naina bagai bakse buksu borok to wansi tongka bono tangai hospital telingya bo jaga tilangne obo kebo saimani angkai tabuk dapor saikene reka bo hospital tilangnai saikene reka tabuk je sonjonante mano tabuk je Bengaluru ni hospital cancer hospital o naina bagai duita sus khaikya bo je Sri Shankara angkai tei kaisa angkai XCG oro naina bagoi sus khaikya duita je jaga phano kaisa naimano angkai tei sonjonante mani je rukurok so mani miyago rang phai sopaikya 3,36,396 টাকা miya phai sopaikya je sonjonante mano so mani angkai agini tongo je 10,65,216 টাকা tongo agini angkai obo bai bo total je miyani rang kulai mani ba angkai tabuk je agini rang tongmani omo bai total tabuk 14,02,612 টাকা kulaika total angkai tei bini mamani bar khese bini mama duijon ni tongko tei ongnani angkai tabuk je bini mamani khe angkai busungno to saimya ko tabuk angkai je o bai to kayo khoi angkai tei subani musui tongkha angkai norok subai mano hini bo saka bo angkai borok saka tei tini 11 tani pharat bai thangchina hini saka naisingmani hini saka angkai norok subani muchuk angkai subai mano hini bo saka dara pohor phaiti sungnai legano जों tabuk angkai last paithakni update tamke khana kaino जों chini kuya sonjonano kalangai tongo Bangalore bini treatment ni bagai angkai tabuk 10:30 baji tongo angkai tabuk no chini group dol saborok Bisramganj Pramod Nogor ni tabuk no phai tongkho angkai kok angkai abose last chini tini sek jora tabuk sek jora tini 16 তারিখ tabuk 10:30 jora chini yago busek sok laika chini kuyani collection obondorok no update dire na bagasi angkai miya sek jora abuto ang saklaika chini 10,65,216 টাকা miya angkai miya bai tini bai khoboi to tini ni kisa sasina tini ni angkai 3,37,396 tini ni angkai miya bai tini ni khoboi total bosok phaikya angabono sasina 14,02,612 টাকা total tini sek jora tabuk sek jora tini 16 তারিখ তেসে খানা দিয়ে 14,02,612 টাকা जों কালেকশন মানখাতা চিনি পাবলিক সভা মানে এই অর্ধে কেসা চিনি ওর এড খাইনা মুসংখা চিনি মেইন অ্যাকাউন্ট চিনি বিনি মামানি অমিত কুমার বিনি ওর কোনো এড করে খুদু গেতে গেছে অ্যাকাউন্ট সংগ্রহ মানে বিনি মামানি নাম বিবু বিনি বড় সং কোনো এড খায়াকো বিনি মামা খরক নাইতা gabo borok lo hisab renai sanga boro khobjaya khobor public suba mane te sang suba mane ge borok ne abo alada borok hisab ya kota gabo no last update 14,02,612 টাকা ge sang khana sini flight 11 tani Bangalore hasteo sang thangnai hospital hangkai sang duita sus khlaika private hospital mamang karon bo tabo government hospital o bini obo treatment khlaike belai ler nai aboni bagai sang private hospital choose khaika kaisa hospital ni bumung hingkai Sri Shankara Cancer Hospital hingkai tei kaisa hingkai HCG Cancer Center Hospital ta hingkai abo duita sang hospital choose khaika aroni bisingo sang jeba kaisa treatment khainai SCG hingkai abo belai expensive aro belai thangnai 15-30 লাখ hai amdoi phano thangman hingkai Sri Shankara hingkai teksa affordable hingkai abono naigena sang o kaini ni bisingo bo jaga khlaimanta hingkai abono jotono hambai o jora je sobai tongnai rokno hingkai tabuk phano se tei kaisa team phai dongkho sabrumni
tei duita phai tongkho o monbuk to borok sing namle to promondo goro tei duita group phai tongkho monbuk mela gorni tei kaisa sabrum ni phai tongkho nge tabuk 10:30 baji tongkha nge abo nakar sano sing borok no asak nasing malia sing ma thangsinai tamokhe sini khana flight datina basana na humia ni bo mukri pai sogya ko abo haita nge phaitom chobathon ngai tei kaisa kok kasarnai sing sakbai tongo khon maya khon rok nangkha hangke tei bo sobajabai de sing tabuk bini amani account rok sing video rinai rok nangkhai tei bo sobai manota nge sobanai rok no kwbangma team soba laikha abo haike belai no support khlaigasini koyano obo hai tripura o sini tripura sani bisingo sobajak mani tabuk sini koya sonjana no hingke belai khe khas rango belai tobo tongthogo bo kha belai khe tamjani hayengo aswkhe sing support khlalaimani bagwi ta sini jotono hamjak laimani bagwi hingke abono jotono no hor kaham belai khe hambai।